Iko suami, eh. Kini Titin akan memperkenalkan, yaitu tim sukses Titin. Maksudnyo, sukses di masakan Kampuang Alat. Nah, ko yang pertamo ko, ko Yanti namonyo, ya. Nah, si Yanti ko yang hebat tampilnyo. Nah, caliak caronyo manungkui dunsanak. Nah. Yang iko namonyo Bu Deliana. Nah, iko andalan di dapua, iko yang diandalkan bana ko. Kalau iko bagian admin. Yang iko Ibu Yas. Halo, Bu Yas. Halo. Nah, caliak ka kamera, Bu Yas. Nah, iko yang orang yang paling senior di siko. Nah, iko Bu Yas namonyo, ya. Iko yang paling puncaknyo ko, namonyo Ibu Sela. Ko Ibu Sela ko terampil ko. Alah sajak mulo badirinyo ko Bu Sela, yo. Iko yang paling bunsu karyawan. Iko. Iko manjo stek saudara-saudara. Kapalo lakonnyo ko, ko kapalo lakon, yo. Iko suami, eh. Ko suami tersayang di masakan kampuang, eh, bukan di Sapuang, masakan kampuang lah. Suami tersayang Nitin. Hari ko kami dapek pesanan dari Haji Noni, pesanan 100 bungkus. Jadi, yang lain mah, tak kami pesan ka Nitin. Cubo jo lah ka Nitin, yo. Oke.